ensa ya mangana maya nanda chiko yaretera asenchera yobwikiranu nyara sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook nabagoto nyara wetera Ndizi TV News Digital nabaga sinsemeria YouTube wetera Ndizi TV News sinsemo ya website nabagoto nyara wetera www.ndizitv.net Fridah Kerubo na sinsemo chiberokele ni otokobwatanere Joshua Auta chinga kitoroche egeikare kikiabereke gokorekana asa matuko atatu asaba bwatani korwa sorogongorwa Afrika babeta bagukirana emimo chyo Nairobi nabo igogo kwanera amangana igoro yo kulinda ogonchirira kwelire asegeikare kyo kyabakegoika omwelio lituko lyarero nabo igonto komanye nabara ikorwa sorogongorwa Afrika babere bakubwaterana nabo igoko ene kyangamba chigosangereria enibo isaine eyo era chikwene nkulinda baragoncheria kwelira nabayigo sonsora emichando yaberege koletwa no goncheria kwelire boigonto kumanye na kyomusubati Eyemo w'emyaka 29 aberega koleta oborabu asinka yaye naboyigo konya ekenyoro ekegima mwancho muligeria toska tonyegerango irana ndasege kekekekerebosio elinde ngomanye amange Mwanche muliereria ngo kwaligani bene litosanga sobwamo gochaka bono iga goika omwelio Amayia yebire bigani otoko chaka korase county ya Kisii asengo kumanyabona nigo Eyemo korwa ase kenyorogia mayongo ikegotoka ime ward ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chache North nigo kegosaba obokonyi bokowakana ebili ya nyagitali yaberege koba omosigo sensemo yabo asengencho yokomorusia omwanchobo korwa asengendu asenyagitari ya rescos oyo oberega komenya asengendu yo asegeka kimetinyi ebere korengana nomogaka korwa ase enkeyo nikorasiosemo nigo ebili yo yabereke goika $1,000,000 yaberera akongu ase ogoikirania emerobelio kolende nigo babo onde bwensi oli no moyo bukorwa naboigo okobwa kweneke bnango talebara senke yo naboigo kobasira murikito Josephat Amisi na talera stinsemecho naboigo gotwaliganiria orobotiro kobwatia Eyemo kurase kenyoro kia mayongo imeye bunge ya Kitutu Chache North nige gosaba bokonyi ligo kane bire nyagitari nakomurusio mwanchobo asengendu ye nyagitari ya rescos yegotoka asomochwe Eldoret umobero nyareko bagokobera asengende yo emetinye bere bono nge mongina na rwaje miaka menge rwaje miaka 5 megima bona bayitara ikagasira Gusii ya kitali ya rescos ali toilet na akali moja bona na vipi ya chiete igoro ile 1.2 million osi okulia matuka mange gabu bona ntubu atikento como ntubu atino yangende tu como mano yo minto yo se mo ga mo minto ochande kire matuka mange rwali ya kansa matuka mange Korengana n'abanyakenyoro nigo batebire batemire anene cinchira kweneke buna banyareko bagusangirire kibesiri banyareko bagukora ebiri yo kurinde gwikira boniga nigo bataranyara ko bagoikirania anene ekerengo gikibese kiganeirie omusubati orwarira amatuka amange twamakorera omujanga litangani tukanda bakana akaendera ko bweniwe lakini akajaga siti mona akaendera komenya nyagitari mugaka onirio ogoremo oni ne bintagwata oni twari gosaba twajire gotema gusangere kibati kyasire igatwasinyirunga nchera kito kumuturanyara gokora mbaga tumurusi gari asari mocheri egara tumuikiga iga tomweni asenka yaye asomorembe Nicolas Osiemo oyore omugaka onyagosira nigo atebira nyareko bagakonia oboremo nabigo nibo anyarete ko bagagutwara kurinde gwikira boniga ebese yitira nyareko bagikoisana elinda nyareko bakomurusi omwanchi oye asengendu naho niba kamaremo
asoko mugweneria omong'ina oyo naria amaremo chingoko nabwate chiombe nabwate bwana botigarete igo nimbwate omwana basome esukuru bwana batigete esukuru ase eng'encho oborwaire obo na ntomanyeti ngaki toramoeni ase eng'encho ntobwati besa nyagitari kere asare boni ngakera rituko epiri ngotirere erigwe riamocheri bono ogosaba okonene gochiasia amateyo ngochiasa abantu babwate okogania okuya nabo igo abarai banyare ko bagwesokirie kobwatesia anene familia iyo nakoenekia buna omwanchi obo nyare ko bagakoenigwa ase enchera ya masikani abasani abaya batokonye togosaba omobungo ito chafete nyakundi toche nyororo ya minto nero mo MCA togocha tonya toto momaima bali bonsi barang'enere bamotebi basukiwe bato babekwa koboko batokonya chabeti gaki toikang'a ino mobunge twagirite chikura ninchwo tokonye ekenyoro egiasi gaitu kia eronge gaiga torusha omong'ina oria aria ase goetera ase erieta riao ine aye gabana kore maate gabu gaki tonyure ng'eronga ntobwate omochando naki twagwakirite chikura toinyore tokonye kuripotiri katasini kia Ndizi TV kuru ekenyero kia Mayongo imeye ward ya Munyerere bunge ya kitutu cha North ya kaunti ya Kisii eriterane Josephat Hamisi. Memano sana umurike ito Josephat Hamisi asogotwariganiria oroboti oru nogosemerera kwa itumna amateyo nechikobage konyora obokonyi kurende gotikana nayo nagusuka mutu asoroboti ronde nyotokumurikira omosubati spinka nigo aratigare koba etaya ase ekenyoro kyabo kubatukana no borabu abere gakoreta ase chinsemechu Musubati spinka Nyabonyi no musubati bw'emyaka 29 obwate oburire bwa cerebral palsy oyobetega korwa agosokoro kura sekenyoro ya kyabo ya Nyansore kegutoka ase ward ya Kyabonyoru ebunge ya Borabu county ya Nyamira oyo obeire gakonyora obokonyi korwa ase nsemeri ya Germany asomorobere yobete gokoreta oborabu nabo gosira abanyakenyoro asibali na kelia bakwego kelia boigo abaiboli baye nigo babeire bakogokera omwana obo asomorobere yabete kagosirwa nigo beire gokweneke nga abanyakenyoro ngo inyorera bale amache muri gito Ndemo Steven namange cerebral palsy ngateme chando yake bongo iwe konyora abana bake baiboiru egokongia baragwo konyara gotara gokwana nonye gotumeka amaboka abo nigo tora sekenyoro kia Nyansore nsicha sublocation ime Borabu Nyamira County asomo ngina Mary Nyaboke aiboreto omwana obwate cerebral palsy emyaka 29 yaitire Munde mamu mwabo mulema Sifinika Nyabonyi Nyakundi uyina anyorete omwaka 1994 asoko mabwana bwa nari kumanyana ninyoro mwana ekerema nonye nekero na mubure yetinda yana nari kumanyana na nyoro mwana ekerema abana mubure tina bana bande bonse takindi chance nyasaye kuna mirogiria nyasaye nkanyana na nyoro ekerema komo kinia spin Kanyabonyi nigo yabetegetire kerena sengencho oburoire bwaye nigo bwato kugani kwa bene abaiboli baye nigo babeire nsemo ya myaka yonsi kurende omwaka gwekiri bwibere na 19 nigo mugano spin coach encheti engaki omosamario muyako rwense ya Germany esogetie komokonya gwetira chinguru cha nyasaye muno mwana mwaboro monene kurukwa Albert Nyakundi ari kunya kumubeka ase chibicha gachega ikaso musongo agoteba buna abwature video yo mwana oyo Sifinika tutamaite kiari gucha komokorera ekara abwature video yo mwana Sifinika ekaenda ekara ikari chamani umusongo yaniga abwato mwana obuyeka ino mwana one ekara ya ikabona anyoro mwana oyo musongo yakagoka muno mwana oyo kurwa kamonyoreta abwate emyaka 27 ngakiyo agateba tana konyora mwana obuyeka ino oyo agateba ngo seti ari gucha Kenya ache kororo mwana oyo oito obuyeka ino oyo gekagera atete nabono onyorire sare ya Kenya gwetera spinka nige kenyoro kia Nyansore giakonyekire kurwo mwaka oyo gwetera omuroberi bwa macho chagetigu
ntungwire nituli nambi ya mono omwana one sucha na babwenerete kuinyorwa na ande akolerwe sale muna chisucha chinde chonsi pichigo kolero ekiagera ntunturo chingambuya na anda abantu baito bonsi pigusi engima na nyansi engima oyo bwato mwana ole marete tasa gukumina ntubona mwana spini kitwarorera amaya na ndo atolete irama amaya aitani tiayu asa amache kenyuleke kigima paka nyaramba kyabonyoru engima amacha abantu bakonyuna ya spiniki ase bono niga bange bamogokerete spinka sokolento bwera bunsicha asa baiboli baye bagoteba spinka neke gwekia nyasa basesenetie nakyo nkwira nerimbe yamana eso mwana zibinika akonyire twale kumatuguta nanga bona okonye kamno okonkoyo ananga no wajiroje nanga nyore njibuna bona tutigalete njibuna no monge na nditweka na no mwana wizibinika karema tade ambe yamana kiagere project ebinte bia kolire yasaye na wako menta na ina kiagere tamo menta tamatuko nitani ngusinyuna ngutakabuna ngoeresa yani ubware sifini kandusiri eposi yani yagira bana bakobeka bakolia bakogenda school ondusiri chikondo imeme chikoeta noro cha madara bunora kigwe michi y'abantu Abanyakenya province me ya Nyansore village utoka se ward ya Kiabo juni kwa kereto murobiri maegaiga umurobiri ospini kawelo ibauti abuna mage umurobiri ogocha onyare ko baorobere rio mucharo bako genda roche na kuligia mache asa abantu liba bwato bali mabana reko bagusabanya reko bagweso kira kwa kibone emegana abanyare ko bakego soka isiko erinde obolito barabase binyoro ase chiamate chiabo bonyare ko bakogenda inse gwetera bwatani awesoki na ko bakonya gwetera chinchira ao Koripoteria Ndizi TV korua seme utoka se esa location ya Nsicha ene bunge ya Borabu county ya Nyamira eretariane Ndemo Steven. Murigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi vekenambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere Eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biriyo gukorera emirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobekwa isiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikoburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biogakora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enoti sano na ibire Eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Mwanche mulilia ngusabo kwabera aso tutukano bwa mariogi kulinde ngo kwaligane na ende lintogenda gusanga aso bwamo otia nayo ni otokwende mase yamo goika omochi o Nairobi asengu kumanyumna ege ikaro ikikiaberege gokorekana asa matuko atato ase okumulikira igoro yo kulinda ogonchereria kwelire ikikiaberege gokorekana sensemo ya KCC memochi o Nairobi naboiga sababu atani korwa sorogongo rwa Afrika babere bagoikirana ni igori tukulia rero kiabake goika omwelio okwana omuraibense Dr. William Ruto nigo airanilimbye mono gocha ase ababwatani bonsi ababere bakubeka emerobelie ya bene asoko nikibuna orogongo rwa Afrika amatukabo sio ndochi komesa. I remain immensely privileged to have the tremendous honor of receiving and hosting you in Kenya for the Africa Climate Summit in Nairobi. Your presence has sent an emphatic signal throughout the world that a new Africa is here and that it means business. Your participation in the summit has further demonstrated your individual as well as our collective dedication to represent our peoples and champion their most important aspirations in every critical forum, regionally, continentally, and globally. The Nairobi Declaration, our common stand and firm resolution, reaffirms our determination and sets the stage for a new phase in the global climate action and sustainable development agenda, giving the future of socio-economic transformation distinct and an affirmative African character. I take none of these for granted, and I commend, honor, and thank you for your tireless effort, steadfast support, and willingness to go the extra mile for the sake of a brighter future for Africa and for humanity. Tinga kecho boigo yeikarekyo kyaberege kobwatania abarai bechense ni igori tukulierero baba koli eira kobwatrana na boigo kweneke bunango bekabali chibesa ensemo ekyo kirabe kigo sonsora emechando eyaberege koleto kobwatkana no gonchirilia kwelire boigo ni gabara yabo bali eira kweneke agosangerelia chibesa goika $1 chibilioni emia Eyemo asoko eneke buna emerobili yonsi yabeire kigoikirana boigo ni go babolyo kobwatrana korwa ase chinse chionsi na boigo kweneke gochigokora amonchirilio asoko eneke bunango sangirele bale enibo eisaine. This week, African leaders from government and the private sector, as well as academic, scientific, technological, philanthropic, and civil society sectors converged in Nairobi to confer, consult, deliberate, and formulate consensus on a clear, new, bold, innovative, transformational, and distinct African position on how the international community must engage with the undeniable climate emergency that is threatening human well-being and life on our planet. The Africa Climate Summit is both a demonstration of the unwavering collective commitment of the people of Africa to their vision to make humanity's first home here in Africa, a land of abundant potential, limitless opportunity, and the possibility of shared prosperity. It is also showcases our determination to mobilize a global coalition of emergency responders to ensure that the industrialization necessary to drive future economic transformation restores our planet's vitality and ecological balance. At the summit, our shared understanding became clear that Africa is not only the cradle of humanity, it is indeed the future, and that we are the last frontier of untapped potential
in the form of hundreds of millions of young men and women who are educated, skilled, motivated, innovative, ready and willing to drive the enterprises and industries that will unlock the possibilities promised by our immense endowments of natural assets, mineral resources, and green energy potential in order to unleash opportunities and prosperity for Africa and the world on an unprecedented scale. Ababwatani korwase chikampuni cha bantu nyene nigo baenekia gusira serikali soko eneke bunango sonsora bali michando yokoletwa kubwatikana no gonchereria kwelire gati ya bali baba gwesokia bene ngamone bengi ya Equity somo CEO bwe bengi yo James Mwangi abaga kweneke bene nabo igo kweneke bunamba chikubeka chibesa ensemo ichichirabe chigosira chi sector ao. We, the private sector of Africa, take this opportunity offered by the African Climate Summit 2023 to affirm our commitment and support in recognition of what our governments have been able to achieve. We feel as the private sector, we have a role and a responsibility to work together with our governments to deliver on the commitments that the governments have made to the African people. The effort to address climate issues, we will start as a partner and deeply applaud the commitment of the African states to address climate action and to drive green growth and climate finance. We declare our support to the African Declaration and pledge our commitment in very specific areas, namely on climate finance. We commit to establish mechanisms that scale up green investments from the private sector. On green investment, we commit to adopt green and circular business models, designing products that are environmentally friendly and ensure integration of sustainability throughout the value chains. On decarbonization, we commit to actively seek opportunities for nature-based solutions in decarbonization plans and our commitment to net zero, carbon markets, and just transition. Manche murireria kurwa soroboti runyo na ikiro moelio wa mangana maya a sebirebiga kolende toska tonyegera chikoraga chinsa isato ayona mangi ngoeletra senchira iyo wikirano kolena bakwenda gutubwati sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website nabakotnya gwetera www.ndizitv.net magachi kamera soko enikibna ebicha naboigo eliogira gwekera sole senchira ya bene nere petronira mukira tobe tukwatenere Joshua auta asinsemo chiberkelio na ncheria ne Fridah Kerubo twara obuligeria borobia.